Hei, ti'n iawn Eurgain? Ia, ti'n iawn. So, ydy thema dy waith di'n union? Lle mae lluniau gyd wedi cael ei ysbrydoli gan y fynyddoedd Eryri, ond llefydd dychmygol, arallfydol ydyn nhw. Llefydd sydd ydych chi rhyw byd arall, a maen nhw'n bodoli yn y gorffennol pell mewn ffordd, sa'n biliona dim llwybra yn y byd yn agos i'r lluniau, lle maen nhw bodoli mewn oes sydd wedi cael ei gyrraedda gan ddyn. A mae lot o olan yn yma'r golan eitha bwysig bod y gobaith yna, bod ni fel pobl yn mynd i agor yn llgada mewn ffordd i warchod byd natur a wneud yn fwyaf o'r teulu'n arbennig sydd gennym ni. Pa fath o bethau ti'n ddefnyddio ar mwyn gwneud So y paent waith? olew dwi'n ddefnyddio, a wedyn dwi'n cyflwyno dwy dechneg o beintio fo brwsh a line-up printing, lle mae'r gwead llyfr mewn ffordd yn y cefndir yn cyferbynnu fo'r gwead creigiog mae'r line-up yn ei gwneud lle.